Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Granny oynayacağız. Granny'yi bir kere hard modda bitireceğiz. Arkadaşlar biz de oyunumuza devam edelim. Bir de siz de abone olup like at. Bak, bu kanala abone olup like atın. Tamam mı? Hemen arkadaşlar biz de uyandık, şöyle kalkalım hemen. Ve hemen Granny'yi şimdi şöyle atalım. Düştü, evet. Gerizekalı. Tamam. Ya ne ara geliyorsun ya? Oo! Ya yok ya yok. Aga o ne ara geliyor ya? Oo! Hemen kalk hadi. Tamam hemen koş. İnşallah gelmesin. Nerede? Yemin ederim gerizekalı. Arkadaşlar çok kötü ilerliyoruz. Agalar biz çok fazla kötü ilerliyoruz ya. Granny başımı yedi ya. Hadi. Hemen arkadaşlar biz de kalktık. Agalar çok kötü ilerliyoruz. Alsana şunu ya. Arkadaşlar bilmiyorsanız söyleyin, biz kaptan kaçacağız. Hadi. Karkeyi. Hemen. Ne vereceğim bunlarda? Ya bir kere düşme. Ya düşme ya. Şu kuş da bana iyi bir şey versin ya. Yoksa bok yeriz. Ya sen ne arasıydın? Hemen basalım şuradan. Ne veriyorsun? Allah. Tam o iyi. Tam iyi. Ya oy. Burada ne var? Tam bu iyi. Aga. Oyun makas lazım ya. Koş. Ha, hayır. Ses çıkarma. Granny geliyor dur. O momunu bak şimdi. Küfür ettirecek ya. Hemen arkadaşlar biz de hızlı oyunumuza böyle devam edelim. Hemen. Buradan Weapon çıkmayacağı zaten belli. Biliyordum ben bunun olacağını. Bir dur ya. Heh, tamam. Agalar son parça. Vallahi son parça. Oha. Hemen. Şurada ne var? Bir şey olmuş. Koş. Allah belanı koş. Bunda alamazsa ki. Agalar çok iyi ilerliyoruz ya. Bak şöyle bir bug da var yani, biliyorsunuzdur illaki. Örümceği yok etme bug'ı da. Bir dur ya. Bu kadar. Ya kaç numara ya? Aa, biz görmedik ki. Yok ya, ben ölmeyeceğim. Zaten gün 3'teyiz ya. Öyle kalsın. Buradan Star Pro vermeyi. Allah'ını Kur'an kitabını seversen. Ne? Yes lan. Agalar ben buraya bakmayacağım. Ölürsem biter. Çünkü zaten son gündeyiz. Buna ek verecek mi? Yok. Buna da gerek yok ki. Hemen şuradan bassak gidelim ya. Aga çok kötü ilerliyoruz. Aa, ses çıkmadı. Tamam hemen şuradan gidelim. Burada ne var? Biliyoruz. İyi. Hemen burada ne var? Biz de buraya bakalım hadi. Açık git. Ver hadi bir şey. Vermeyecek ki. Ya ben onu istemiyorum kardeşim bak. Öcek. Şimdi player çağıralım gidelim. Granny Allah'ın Kur'an'ın kitabını seversen iki dakika. Tamam gel şimdi.
Hay. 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 Ya. Altıma sıçtım. Bak arkadaşlar siz bu bakı bilmiyorsunuz ha. Bunu dünyada %0. Yani herkes bilmiyor bunu. Bak. Koş. Ya. Ya nasıl ya? Ya yok. Böyle bir şey. Aga çok kötü ileri yazacağı ya. Baya kötü. Hadi bas hadi ya bak. Garen oradan çıkma. Allah'ını seversen. Tamam. Buradan çıkacağı belli. Nerede? Burada. Bak çocuk. Hayır burada değilmiş. Sıçtık. Ya oy. Ya hemen geliyorsun ya. Yeter bak ha. Aga ben deli oldum ya. Ver kitabı ver kitabı. Koş. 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 Hemen arkadaşlar oyunumuza devam edelim. Gel buraya gelin. Allah'ını seversen. Ya şuradan weapon ver ya. Adamsın lan sen. Koş. Buradan gelme. Buradan geleceği belliydi zaten. Hop. Anam ağrım. Arkadaşlar az önce Gran bizi yakaladı, yapamadık. Hemen şuradan gidelim. Gran ya bak. Buradan gelme. Direkt aldım. Oh. Altıma sıçtım bana vuracak diye. 2 vurulmadık yoksa bitti. Dur. Ya huy. Gel lan buraya. Git lan. 2 dakika göreceğim. İşte. Tamamdır. Koş. Sıçtık. Haha sıçmadık. Evet arkadaşlar biz de oyunumuza devam edelim. Evet arkadaşlar oyunumuza şöyle devam edelim. Bak buradan bize. Allah'ını seversen. Neydi onun diye hemen. Var mı orada ne var? Şark mı ne var? Ne var orada? Tam memur varmış burada. Hadi. Ver. Gülen sen buraya gel. Hemen arkadaşlar biz de şuradan devam edelim. Sus. Arkadaşlar evde engelli var. Arkadaşlar bak çok kötüyle arıyoruz ya. Ay! Hemen arkadaşlar şimdi bak sıçtık. Ya hop altıma sıçtım. Kim? Az önce ne oldu? Aga az önce ne oldu ya? Var ya aga. Abu gırnı az kız. Dibimizdeydi bak. Bekle. Aga göstereyim ben size. Burası karanlık da. Bak. Aga çok iyiydi ya. Az kalsın yeniliyorduk. Şimdi arkadaşlar hemen biz oyunumuza devam edelim. Gran sen git. Ya bak git ya git. Nerede? Sıçtık. Nerede? Sıçmadık. Altıma sıçtım ya. Oy. İlahi bizi altımıza sıçtıracaksın. Ya buraya bir gideriz. Vallahi altıma sıçtım. Allah'ıma. Hadi. Aga ama çok iyiydi ya. Gel sen buraya. Gel buraya. Nasıl çarma? Hemen biz bağımızda yapalım. Bak böyle bak bunu bilirsiniz belki. Nerede? Sprey yok. Ya oy. Sprey yok. Şunun altında. Allah bin belanı ya.
Koşsana koşsana. Tamam. Ben bilerek gittim. Şimdi arkadaşlar oyunumuza devam edelim şöyle. Almaz tekeyi. Başka ne kaldı? Bitmiş ki oyun. Ya kaç numara ya? Biz onu da bilmiyoruz. Allah. Bitti. Ya, dur ya abi şuraya bakmadık bekle. Ay dur oyun kasıyor ya bekle. Ya bak kasma lan. Ya kasıyor vallahi kasıyor ya. Kasıyor işte kasıyor bak. Birazcık. Bu bug'ı bilir misiniz? Hani Granny mesela duymuyor ya. O yüzden. Ne oluyor? Ben oraya girmiştim ya. Ne yapayım? Burada bir şey yok. Bir numaraymış tamam. Al şunu. Aga hep dibimizde duruyor ya bu. Hard mod. Ya bak ben ekstrem videosu çektim aga izlerseniz. Yani hard. Ya bana ne oldu ya? Ekstrem modda. Yani nasıl hard modda nasıl ben yapabilirim? Ekstrem modda ya çok kolaydı bana göre ama hardta bilmiyorum. Orada ne var bu arada? Bilmiyorum. Lazım ki. Dur. Gelme. Sıçtık. Koş. Aga biz sıçtık ya. Buraya geldim kısa sürsün diye video. Yani oyunu hemen bitirek diye. Oradan görme. Allah'ını seversen oradan görme. 2 dakikayı bu gitsin. Hadi ya şuradan hemen. Şimdi kapanacak ki. Hadi ya. Ama illa ki oraya gideceğiz. Yani. Aga ben malım ya. Yanlış yere dokundum. Hadi. Tamam. Oraya git. Burada bir şey yok. Gülümcüğüm. Nasıl yaptım ama? Bak böyle bir bug da var. Yani buradan düşmüyoruz. Yani çok da bir şey işe yaramıyor ama bana ne şey. Aga çok iyiyiz ya. Dur. Lan ses çıkmadı bu arada fark ettiyseniz. Bak gerizekalıya bak gerizekalı. Sıçtık. Hey. Çok iyiyiz ya. Çok iyiyiz ya. Koş. Görmedi. Aga. Şuradan düşek. Ses çıkma. Yes tamam. Ses çık. Sağda bir şey olmaz mı? Tamam sadece patlı okey. 2 numara var orada. 2'yi görmüşüz. Ya vardı. Tamam hemen yanına gidelim. Bak bu arada videolarıma like atın ya. Aga ya bak benim bir sürü videom var ya. Ben video çekmekten bıktım yani. Bir like ya. Hadi bir like aga. Tamam hadi. Abone de ol. Helalsiniz. Burada mı? Yok ettik ya burada olmaz. Örümceği yok etme bug'ı da çok güzel ha. Bu ne ara? Bu arada bu ne ara şey kapandı. Ama neyse ne. Bak 2 numara inşallah. Tam hatırlamıyorsam. Nasıl? Ben kaç numara açtım ki? Bekle ya. Agalar son gündeyiz ya. Olur mu olmaz mı ben de bilmiyorum ama. Bir de silah parçalarını hepsini yapak ya. Dur bekle. Şu şey alalım bekle. Ne dondu ya? Sprey nerede? Sprey bitti mi? Burada olma. Sprey inşallah bitmedi. Bitmiş. Sıçtık. Altıma sıçtım. Aga son gündeyiz ama ya. Çok kötü ilerliyoruz. Şimdi aga bak. Kapa. Tamamdır. Şimdi bak geleceğiz tamam mı? Şuradan.
Gren git sen. Allah'ını seversen git. Ya git çocuk. Bak gerizekalı. Allah'ıma gerizekalı. Koş! Altıma sıçtım ya. Öldürecek diye. Zaten son gündeyiz aga. Yok, biz böyle gidersek yok. Bitti. Gel sen buraya. Gel. Bak döverim ha. Zaten son gündeyiz lan. Oha lan bu buraya kadar mı gitti bismillah. Oga biz oradan attık oraya nasıl gidiyor? Yorumları yazın ya. Ya yorum yapın. Ama yorumlar kapalı ya. Yorum yapamazsınız. Şimdi bak geleceğiz tamam mı? Hadi bismillah ya. Hadi ya bu bölümü de bitirecek. Burada olma. Bu nerede? Sıçtık ya. Lan koysana. Hey korktum ya. Aga son gündeyiz. Allah'ıma son gündeyiz ya. Sen git. Ya sen git ya. Ya sen git ya. Ya sen kim alıyorsun? Ya sen kim alıyorsun? Öldürme. Koş. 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 Altıma sıçtım ya. Ya bu ne ya? Ya yok ya yok abi böyle bir şey yok. Allah'ıma böyle bir şey yok ya. Gelme geri dönme. Hele sen ya. Hele sen. Git. Gidiyor mu? İnşallah gidiyor. Dur tornavidayla şey açtık mı biz? Burada ama inşallah burada değildir. Tamam çok iyi. Tepikeyi doğru ya. Tamam ama Tepike'den bir şey ne çıkar ki? Ya dur ya sen. Yok. Bekle. Dur. 2 dakika sen öyle. Ya sen öyle ya yok. Şimdi gel aga sen. Gel hadi gel. Lan. Oradan ne çıkabilir ki ya? Büyük ihtimal bilmiyorum çok kötü bir şey çıkacak. Ya ben biliyordum. Allah'ıma Kur'an'ıma kitabıma dokunurum. Vallahi biliyordum ya. Ben biliyordum aga. Dur. Bu öldü mü lan? Öldü mü bu? Altıma sıçtım ya. Kapıyı kıracak diye. Dur lan biz açtık mı? Aga dur ya biz açtık ya. He yok. Ondan şey... Ha? Hayır. Ondan şey çıkmıştı. Dur hatırlayayım be. Ya şu şey yok mu şu şey? Şu uzun anahtar. Arus diye bir şey diyorlar. Aga bak şimdi padlock key nereden çıkarıyor? Biz nereye bakmadık ya? Bir aşağı baktık. Bak bu bug'ı bilenler varsa bak geliyorsun tam mı şöyle? Böyle bir dalacaksın içine gireceksin. Granny size bir şey yapmıyor. Lan? Niye geldi bu? Ya sen nasıl işte? Aga padlock key nereden çıkardı ya? Ben beyinsizim aga. Nasıl beyinsizim? Sen git lan. Ya sen kim arıyorsun? Ver aga. Aga biz oraya bakmamışız. Oradan padlock key çıkmazsa yok. Bu oyun değildir. Oradan padlock key çıkması %100. %100 aga. Bir lan şuradan. Bak padlock key.
Yok. Bak da olmuyor ki. Bak şöyle bir bak var. Aga yok. Yok böyle bir şey yok ya. Sen git lan. Hı? Ya bir tırpıyı patlatırım bunu ha. Lan. Hı? Hı? Baksana ki sen var ya sen. Ya. Yes. Pablo ki. Hadi. Ya. Oo. Star Pro çıktı ya. Benim keşke beynim olmasaydı ya. Bir şeye bakmadık ya. Şu Emir yok mu yani? Emir yok mu? Onu da öbür yeri açtık. Ya neresi kaldı ya? Ya şuna bitmişti ya. Baksana. Tamam hadi boşver. Aga biz oraya baktık ki. Biz buraya bakmamışız. Bekle. Biz niye buraya bakmadık ki? Koş. Ya vay. Ben nereden göreyim ya? Sen nereden görüyorsun çocuk? Bir patlatacağım yüzüne. Yok abi böyle bir şey yok ya. Biz beyinsiziz. Ya bir şeye bakmadık ya. Dur. Biz şuraya bakmadık. Aga. İlk önce bir şuraya bakalım. Burada da bir şey yok ki. Yok açmaya gerek yok abi. Yok açmaya gerek yok. Bak siz şu bug'ı biliyor musunuz? Bak böyle bir atış ediyorsun. Abi git ya. Tamam bak şöyle gelin atış ediyorsun. Bom. İzle. Gördün? Koş. Aga son gündeyiz ya. Ya biz bug'ı bozduk. Agalar bak ben gittim hemen bug yaptım. Dur bekle. Şimdi bak gidiyoruz tamam mı? Hammer nerede Hammer? Hammer şurada. Hı? Nerede? Ay, altıma sıçtım. Koş. Tamam aga. Bak geliyoruz tam şu. Hammer nerede Hammer? Hammer alacağız. Tamam. Abi dur ya. Geliyoruz hemen. Bak. Tamam. Hammer alıyoruz. Buraya bakıyoruz. Orada da bir şey yoksa bitti o. Bitti. Oyun bitti ki. Hemen. Koş. Geliyoruz hemen şunu düşür. Bak içine geçtik. Aga bu Grande çok bug var ya. Her bug var yani. Bak aga. Ya biz buraya açmadık. Ya sen niye buraya koyuyorsun ya? Ya yok. Hadi. Ya Allah ben belanı sen. Keşke Allah seni yaratmasaydı ya. Hadi git. Hadi uslu çocuk hadi. Gitti mi? Tamam gitmiş bile. Hadi lan sana. Agalar bak burada da bir tane bug var. Böyle yapıyorum bu gidiyor. Allah bin belanı. Aga bak şimdi bu Granny gelecek buraya. Gel buraya sen. Şimdi bak bu geldi tamam mı? Koş. Bok yedik. Koş. Aga sadece Pablo K var ya. Bulamadık. Ya bence bu videonun sonuna geldik arkadaşlar ya. Siz de abone like atın ya. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bitti.